Governu Timor-Leste liuhusi Ministériu Negósiu Estranjeiru no Kooperasaun ofisialmente asina akordu ho G7 Mais, hodi apoiu orsamentu tokon ida. Tuirmai rona deklarasaun Sekretáriu-Jerál G7 Mais, Helder da Costa. Em primeiro lugar, ha'u sei konta saida mak Vise-Ministru Negósius Estrangeiros e Kooperasaun, Exelénsia Julião Silva hatete. Katak ida-ne'e kompromisu husi governu Timor-Leste i hetan mós aprovasaun husi Parlamentu Nasionál, kompromete 1 milhão de dólares ba kada tinan ba próximus tinan lima mai, husi 22 to'o 27. Ida-ne'e signifika katak governu Timor-Leste iha duni kompromisu boot atu suporta G7 Mais liuhusi finansiamentu para hodi finansia despezas G7 Mais nian iha nivel globál, mós iha nivel nasionál. Portantu, iha área tolu mak ita halo, iha halo kona-ba advokasia no diplomasia iha nivel globál. Ita mós halo partilla ita-nia esperiénsia ho rai seluk iha áreas barbarak, eleisoens, rekursus naturais, no mós kona-ba pás no rekonsiliasaun, i iha laran ita mós halo outreach ba komunidade sira, ita halo ba liuliu ita-nia grupus arte marsiais, joven sira para mantein kalma, ho pás, ho trankuilidade, hodi nune'e ita hakat ba dezenvolvimentu ne'ebé ke hakmatek.